Ӑшӑ кунсем ҫитнӗ май сӑвӑссем чирлеҫҫӗ. Вӗсем вӑрманта кӑна мар, пахчара та тапӑнаҫҫӗ. Ҫак хурт ҫыртни сиен кӳме пултарать. Паянхи кун тӗлне сӑвӑс энцефаличӗпе чирлекенсене республикӑра тупса палӑртман. Ҫапах та хӑрушлӑх пур. Ҫурхи-ҫуллахи кунсенче эпир вӑрмана кайма кӑмӑллатпӑр. Анчах чылай чухне йывӑҫ-тӗм ӳсекен ҫӗрте пӗчӗк ҫеҫ сӑвӑссем пуррине шута илместпӗр. Вӗтӗ хурт-кӑпшанкӑн сиенӗ вара самай пысӑк пулма пултарать. Сӑвӑссем ҫынсен е чӗрчун юнне ӗмсе пурӑнаҫҫӗ. Сӑвӑс ӳт-тире тӑрӑнчӗ пулсан пӑлханмасӑр юн ӗҫенрен хӑвӑртрах хӑтӑлма тӑрӑшмалла. Ӳт ҫинче енчен те сӑвӑс курсассӑн хӑраса ӳкмелле мар, сӑвӑс ҫывӑхри поликлиникӑна е травмпункта кайма тӑрӑшмалла. Ҫывӑхра поликлиника ҫук пулсассӑн харкам хӑй килте те пинцетпа ҫакна кӑларма май пур. Сехет часовой стрелкӑна хирӗҫ тетпӗр ӗнтӗ, пинцетпа ҫавӑрса кӑларма тӑрӑшмалла. Кӑларнӑ хыҫҫӑн ҫав вырӑна йодпа сӗрсе ямалла. Сӑвӑсне ҫавӑн пекех таса савӑта хурса хупласа Центр гигиены эпидемиологине пама пулать. Пӗтӗм сӑвӑссенченех хӑрама кирлӗ мар, мӗншӗн тесен вӗсем питӗ нумай тӗрлӗ сӑвӑссем пулаҫҫӗ. Вӗсенчен ик-виҫӗ тӗрлӗ сӑвӑс ҫеҫ йывӑр чире яма пултарать. Вӗсенчен пӗрин те клещевой энцефалит тепӗр. Инкеке сирекен шанчӑклӑ мел энцефалитран прививка туни. Иммунизациленӗ хыҫҫӑн кӗлеткене ҫирӗпленме ик эрне ытларах кирлӗ. Ҫапах та вӑрмана е парксемпе сад пахчисене каяс умӗн ӳт-тире лайӑх хуплама манмалла мар. Вӑрӑм ҫанӑллӑ кӗпе тетпӗр ӗнтӗ, ура тӑхӑнмалли те веҫех хуплатӑр, мӑйсемпе пуҫа та хуплама тӑрӑшмалла сӑвӑс кӗрсе ан лартӑр тесе. Ҫавӑн пекех репеллент тетпӗр ӗнтӗ, хӑратмалли тӗрлӗ средствӑсем пур, вӗсене сӗрме тӑрӑшмалла. Уҫӑ ӳте япаласем ҫине те ҫав репеллентах сирпӗтме тӑрӑшмалла. Ака уйӑхӗ пуҫланнӑранпа сӑвӑс ҫыртнипе сыватмӑшсене 130 ҫын, вӗсенчен 63-шӗ ачасем пулӑшу ыйтса пынӑ. Сӑвӑс энцефаличӗпе чирлекенсене республикӑра хальлӗхе тупса палӑртман, анчах та пӗр ҫыннӑн сӑвӑс боррелиозӗ пулнине ҫирӗплетнӗ. Пӗлтӗр ҫакнашкал 18 тӗслӗх шута илнӗ. Тӗп хулара ҫеҫ кӑҫал сӑвӑссенчен 1 миллион та 800 тӑваткал метр лаптӑка сиенсӗрлетмелле. Хальлӗхе ку ӗҫе ҫанталӑк йӗпе те сивӗ тӑнӑран тытӑнман-ха. Сывлӑш ӑшӑнса ҫитсен специалистсем палӑртнине пурнӑҫа кӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Редков.